Yuma holo, Lorin Gumin, Hoin, ane Lorin Gumin, ane Gumin, takame Gumin Hoin takam. Deiname edit koding ngoluk Gangging ara holo, Dere ara holo adung. Takame ngo leko kuda kejoke. Ngoluk opening song em tanma gimena kiding em kom. Delokke kejoke motonam culture em kamat. Hupakke giling na kiding em kom. Ngo leko kuda nulum. Gimenem kom agam lari kidung. Detinem ngolu diteru mingem bola sineru em kola. Among giling gejongem. Hiroke belok. Ngoluk Siang district. Koreng Ganggi beloke. 10 baji dek enrom ne kejo ngolu 4 baji dok petu. Deiname ngolu kom atorung kom ibom hila endu. Tani ke ina molo nulu toyane kom ingko kodi bulu lubiene ibiene muila toyadu. Kejo ngoluk block president abue. Rotko Banggo ludung Pangin area bedem. Hi ngolu nulu holo dudul taddu pabu kiding delokke interaction hilok tani ke yeta holo kenna pana kiding Milang Gumin Hoin holok garam ko onchol ko gidung kom gaku ko gam ko gidung kom delokke ex president, ex gram member ko gidung kom, onchol member ko gidung kom. Hupak tani amonge buglat kakui. Melokono amonge buglan ma ikolo kapeliton. Mole mole lo oro doro lo kin min jima pe tani ayeto. Be ingko de mito. Hupak hipade asie. Hipade ipuma da konno pak ngolu gamo belo milange. Dalbing. Nuluk kori anine de. Detina banggu em banggu aum em endum sila. Ennang enna ina me ngulu belok Gumin Soin takam ekom. Irga mua durik la. Mila Dalbing kom talling ila, ami kaling ila. Dolu lo ayem ami ko ayem riem kali rulang kom durik dungai. Deiname apu ekom ngulu kom kejo alik do lamito, hiro belo ennen dak lamito, kapedi ngulu iyen bedu bedalam. Nulu kom toyala dune nguluk Gangging secretary ye, block president secretary ye, konno ke koborem tamlen ro lokke nulu kom, nguluk ke mibo puipena, Siang district loke, Koreng Gangging Mori, ome kidinga au kidinge. Kapedi bedu bedalo kom nulu, kom nguluk koborem tayenam, kumla dudung ai kampo pe puilangka. Ingkona do ingko di lubiene mil toya dupe. Ngulu kom mayum kom ngulu nulum kagosem ilen tola. Central Ganggi belok koborem lari kibom tola nulu kime. Banggo hime. Ilen tola ngulu kom. Ome kidi kom. Yai bum ingko kodi ngulu iman ko ibienem. Mama bulum ngulu buluk derelo ingko kodi doing ngulu bien dehi enna abu kidi kom. Dem gela endu. Deiname tani ke yegue hupak ke yeta holo. Ngulu enna abu kidi hitu kelungem lutoke kebangem batoke. Golgi bote talom rugbo. Bigluling mada ei ngulu Donyi Polo yelamem yebom hiyardung, mamo ke yelamem memaye. Yai ke yelo dem memayem. Gidi sipe takamem ngulu memayem. Kapena kodi Donyi aune unnen ton Polo aula lola de lallen ton. Edin nalok di Mila Dalbinge dolungem kumtingem tington. Edin nalok di nguluk Adi yete kebangem balen ton. Dem ngulu memayem muila yeyar hina kiding. Tattoka. Ngok kejok amin tanmane tattoka ngok amine tatok opine jerang. Ngo Siang district lo abu kejo lubito takamem. Ngo ko nganga lokke gambura ine hupak kom Siyong banggo belo banggo secretary kom yedung. Abu kidila eme laling nasi bomyana pe ngo lunam tatu na pedela ko ame lokke ngo 2004 de kiene hupak ngo 20 sal du. Deiname hupak ngok ke bade point lupanam de idung dolung kiding. Hupak ke ko nganga culture mona kidi hi. Bulu age ke ba lula mae. Lula dung hupak kue kom leader kadung. Delokke ane party kom leader kadung. Abu peto hupak leader mang. Deiname tani ke enam holo. Ngulu hupak ingkolok laming mom kaji mencidun. Opinem lamme lo min kendun. Hupak nok bale lo. Janda ko tumi lo ngulu aipe misidung. No ngulu ka mol entoka, Pasighat mol entoka, hupak belo. Ai opin tatta mae. Ye ke bale lo di janda ko tudun. Donyi Polo janda ko tudun delong no adola. Ngo du kosto em, yupko dongku em, sakusa em, ngo telokke, mila telokke lula no along amo bel endokom yupko, melokon no kuhai kumae. Badalo no le ridin gana gari ko kae milokom, aipe muisidung ngulu. Nulukom de muiye. Janda kae em aipe muisidung. Alagem nul kamin sitoka. Alag lo ridin gana iye mil de tu ang iye ti iye mil dandu. Ani ko abing ko. Opun bem dolu bem humin kenyen. Ako take gari lo ba bara gari lo kom nul yodu. Kangke to amung ang isidu ai gari yoe. Gari bem no bara bitu Pasighat tok da holong Maria holokke. Idol no Donyi Polo ba gari ko yotoka. No te mai rodu driver bem ko aing koyong ke dulai, adi koyong ke dulai, ye yong ke dulai. Bem kiar ma idol no te ridin ko ong na gari delo. Na amung ang iye. Beda bem kom erak ko kadulai, eling ko loto dulai, Donyi Polo ayalangkam. Tatu ai, de ridin ke belue. Ko nganga kide, hidere arang ke duna takam kom no ridin ko kala dukna toka. Ridin dem no leko muye kaki ke jinning namem. Leko muye yayo ke jinning namem. Leko muye kori mamok ke kori yai ke. Gumin choinem holo kela yedu. De ridin him nguluk tani ke hupak belue. Gari lokom, ngom Donyi Polo min ayala him gari him remo anem. Nok dorma panam kirepam nom isiman. Migom babu kide ikom. Nok ganggi lo nom kummoye. Ganggi tabem ridin ko pangmoye. Demane Donyi Polo kadurung kadu. Dem nulu talling namen pilik toka kebalu yem pilik yem na kebalu ne. Amie hupak ke yenta hol kapel itu. Talling mane pemui do nulu duma dem padung ini dokom. Kebangem once more lumarung ai. Kebang tatpolo tatok jerang kebang dem ludokom. Edi lokom once more lumang kebangem. BJP Congress kebang lokom once more lumang. Idol nas de moken mangkom once more em ludem luyendu. Ganda tatki ludokom once more em ludem luyendu. Kebangem hupak lope once more lunam tatkimang. Deina ma ridin ke beluam nul hupak berok doken kai. Kapal ridin mollop kamana him gedu ne mujumang. Ridin nok arik pako teloko ma. Deila ridin em kom kesiki potu mae. Nok anggi no lo gemang kom, nok kapala. Non em luhu dong kom. Non mane sars lo kom gemang, ganggi lo kom gemai dola. Ngon padu si tu ngulu gabuane lune kadu. Ido kom bekom yumem ekum em rogum yemilo. Yuma man yuma hongko kaimel ari ridin bel mengai ru. Be ridin meto ekum to tia irim iyala imu nuluk milahon idu di dem ngong Mori belo ngok Chia district bel de kamang. Ngo ganggi gima ila ido kom ridin be yelu huyen. No top tupteng barat ko isi melo kom kaki melable kiye melo ridin ko kairu. Delok legape ridin hi akon dobai idu. No telo arik pakolo, etor torne iya kimilo. Ridin tubem gatla eyok iya kekor ilik katoka. De porman idu. De mane, de lega ngolu himko ridinem gatkang ma paye lik silke, hilak liga, hilik silke toka. Iya girak siem holok lagan ilena ilik toka iyelen mai. De mane, ridin ke atorungko kadu. Dem delo. Delokke, kapela youth kidi moko dolung kidi. Abuane him enbodun. Hupak ke nguluk enbom nak hong uddena, ainga gompe. Holo ke yum ke, Koreng Gangging Siang district ke loge, Youth Party puiling na mission, ainga gompe ludung, mission mane team e, enla ageri nam dem, mudda pe kom luye, mission pe kom luye. Holo mission enna team holo ge, nguluk enbom hinam hi. 1 number youth kidi hi mila dolung kaye. 2 number youth kidi hi Donyi Polo mamo yai huyum bulum takam ekum le partu. Mamo yai em pasi kai. 3 number bulum kajo ke culture muting kidi him kaji mencie. Pasighat bal ye em kaji mencie ku. Maria len em kaji mencie ku. Ngulu emmu main mang. Nas gana iman kapem enmang. Ngulu kom kebang em anter batu nana. Telo enyemel yai em pae. Telo enyemel bonyi pae. Pasighat lo kaji mencie ku. No lembi tel ngoke jo luto da, lembi lo min, among bulan mada telo, ye mati ngo lubi si ye lembi telo, hupang nobel oito ka, culture mobo hina ingan nyau hitu kaji mencie ku. Delokke buluk kita ke ngul enbo dola, hupang ngok menying konying ke 2014 telo ke, 17 ya. Delok yup ka ko hupang ngom 150 rupees ko, bik hajira lengkum lengkum name ngom biku name tu. Ngokom ape gepu idung kai. Delok kisa pe bini ape, de nguluk, dem ye tarik simodun. Donyi Polo. Ngo gangging kamang bem ken mai. Gangging kama man hiri mul he dere yomte pe durik simai. De Donyi Polo ko horik hiname. Demo ko ngulu nganga kidi hok enbom hiname kom. Mila telo ngul endol, atoko pak kaji pelagi ye. Delok lega nguluk enting kini ludung, yup kolok abu aminem ilangka. Yup kolok abu ane aminem ilangka, opinem ilangka. Ngulu kom emu men kumai bem bulum kom lubi ko ane abu e. Mila telo ye ke yup tokan. Ingko opin dol yup ton. Modi lua, Liba lua, Bengyap lua, Mikko lua. Abid abid ye ke kum lola luye kum. Ngulu mila lupa pemin yuman poeku. De nguluk enbom hinam lok mudda. Kebang tato ka hua Donyi Dongur kebang dokom dem kebang em solimang. Deilamin ngulu mupak BJP Congress konno ke gidi di tonam gidi dekom. Nas gana holu hibom na singer enbo durai. Deinam ngulu inge inge durana. Deinam demo ai lulu hidu. Hupak ke ngulu mudda enam de. Kangki yam nulu kom nulu ngulu ato gengu bimang. Ngulu agom uyu gela agom luji hidu de kamang. Deiname Youth nganga keji hikum holo pulpit pa hidung. Holo re hini padak, mamo padak, yai padak. Nuluk ke hok ke tongla mori dolu bel ngok dolu bel magodong kom. Mamo hajare be toyal dudung. Dek ke yai e toyal dudung. Repasini hajare. No ennen ma mila hol dudu lamin idun. Hupang no kolokom tiling kenong. Mibo hangko kamayem kama ngoke jolu bito. Janda tungkolo Donyi Polo ayem misine. Hai. Delo kere pasini hajare. Deiname hupak ke yeta holo. Golgi bote. Talom rugom nulu taddu. Golgi bote tungulum him hilok ennam dapong pondo jargong. Dapong enna dapo lupo porikhilang kaka. Huyum kolok dapo lupo ingkuen. Tatok jera hol dagdol hupak lubidung. Hina dapo lupue. Noluk dolu holok opin bua takamem. Ngolu kenrik sinam. Holok Donyi Polo yene edit ko dikadun. Dem ngolu kennam. Delokke holo ingkona ato belengem di idun. Ingkona agomem di holo de ludun. Hupak hikane koti pitto di pinmadi. Hupak hikaitu di. Dem kanggol ennam de. Dapo lupo porikhiname. Bel Donyi Dongor agom lula, deke Donyi de lulu lumilo huku takame giyeku. Deiname, ane abu kiding dere holok takam, birme biro ana takam. Ngulu holo, yelama kone deido. Hi yelama ayane ngul deke lumang. No de kidam luno mako ngulu kiyebo maeda. Akon yelama tako tako ludokom de yebona dekom de tulam mem yola tidung guai. Ayo, ane olu hitung. Nom Donyi Polo ohitu. Kien ane oenam abu oenam ai Donyi Polo no kien hin yedu. Demu lunom tilang kum doing kama. Ename baki ko ludun lulam ko kamilo. Ganggi ngaloror, ganggi legang ganggi lubo ye. Huyum holok dengra, holok edit ko di. Akon yelam lo. Gine kom huyum hol kaman dung nguluk iman ka gidung, iman kangka gidung mori dolung. Delokke koreng Siang district hadum lutula. Yelam yelok doying nguluk holok potin. Kejo jamo ya yelam em doying em lubito ei. Podun polam kamil nguluk anggi lokom lubo huye him ijun pelagiem dem lujun pelagiem lunamem. Idokom yelam akon no enne kom kalangka nguluk Donyi Polo yelam ekom. Deddina yude irga mual ilinge ila yedu ei ngul ana buhikom. Ibo manam lega. Nguluk ke ainge lunam de Ngulukom melokon no kiha ikumang. Hupak tu tetina benem petak hitungku, angun bedangem pila, tetina nene ponungem, modify ijun enamem ijun bom hidung, lujun enamem lujun dung. Deiname, ngo, be abide kom luye, ngokke de sirim nulum yummi dung, muila ngotte Donyi Dongor agom kamang nulu, ekum lo dusi dung kula. Tatok jerang ke lunam de ido muyem one two point ko lula, ken hila dok ega purlum itula. Ido la ngo, mine yupta la dunem. Dardo ila ngokke de irgang irgang inam ko. Ngo iname huyum ingo edit ko di idun. Nulu hu kato kuka. Elok huyum kedo ke gimene kom kato kuka. Ngok channel lo kamane bi Arunachal ta, gao bai ke delokom kae. Ngokkem Tatok Jerang em search dan TATOK JERANG ni enam. Ngolu edit ko milang huyum kedo ke adolok ke ila idun nulu kaeku. Ponyum daki ela ngolu mariang el edit ko dien nulu ponyum ngong nulu mobile dem ujet tu kato kudak. Deinama airudo airudo edit ko di gumen coin nom ibu apu ibien. Ane abinge puibien, kori degonge puien heke pekarik la inam him, puiling ne kom amung angi dung. Supak ome kídí lok iman kala juka delo ngoluke luene komkadung ngokke de. Mine yuptam dem, miri yuptam dem, irga muanga enko. Hubuluk penham lo nas gana idiko sanko pamil, nas gana emko ngoluk, ngok baksem gela enduna. Kuli milo, nolu tu, agom bakse tu boje mang idal. Dename, ngok agom, Doni Dongor agom ngokke jon luto. Lu enamem jamo yai lukai delok abu de luye. Delokke ome kídí hime. Kaman mil ngolu irga ya epe midu kebangem nul keni kumae. Ome kídí hibu iji ya dom mai muye ku. Takame airudo airudo yenam yenam lo mengge ku. Ngo lekol kom luku tibi tungku nulum. Lorin gune, gumine ane gumine, lorin hoine abu hoine ngo, yumma mani maho mamo maga ngulum, nuluk kejo tabayai ke ridin pagro delo tabayai anye kejo ridinem pagto, nuluk kiru lo ngulum bogi kai, nuluk kiru tapi pe ngulu ikai, ngulu yumma mani maho mai, nuluk ke apu ngulu pitelik kai, Donyi asire layir bilangka polo agode toro bilangka. Donyi kaki nokki polo yayo nokki no dite rumingem kangkunne chino rumgem kapanne. Nok iram nam kamang nok muiram nam kamang. Ngo tatok jera nulum bulum takame kom. Huyum. Hinying ka ditaglo ke manying konying ka ditaglo. Konyum ba mayum ba yumma manyi maho kom ato kom. Manyi bogjon dumem tokom maho riyongem pongmem tokom. Huyum edit ko di dere hol alik dun. Akon yelam no gine lai. Ganggel amane lai. Tatok jerang ke luko hokom. Big lunam amung ado muye milo. Ma. Roro ganggel ado kudala. Ridin ko pak ko milo. Ede ami ede muye milo. Ngolu ke ridin pang nem ko ngolu alum en botung mina kede gom dayang e. Tabe milie. Hi abu kede hi dalu Doni Dongor agom lok. Luang neke, deg lega he. Delo ngok agomem luridung. Bom yarung Donyi Polo. Bom yarung Donyi Polo. Airudo, jerang abu.